Since I'm showing you how I do embroidery by hand, you can see my skin up close. It's not too shabby, right? Well, there are many benefits to be gained when you start eating selectively, and one significant benefit is that your skin dramatically improves. And also, as a beneficial food, it's known to be quite good for improving your skin. I have experience working at a bank that was a joint venture with an American bank. Also, I lived in Tianjin, China for a short time. I also lived in Tianjin for a short while and received a great deal of help from a Japanese friend. So I hope that this Korean culture, be it K-food or the Korean language itself, can also provide valuable information to foreigners. That's what I want to achieve. This costs between 10,000 and 15,000 won. It's between 10,000 and 20,000 won, which would be about $10. Considering I just apply this and don't really use many other products, my skin isn't all that bad. 11 years ago, before my constitutional diet, my skin was not very good. Since I'm showing you how I do this detailed embroidery, you'll be looking closely at the skin on my hands, and you can see it's not too shabby, right? Well, you gain a lot of advantages when you decide to eat selectively, and a significant one is that your skin dramatically improves. Also, regarding foods that are good for improving one's skin, many people often suggest berries as an excellent option. When we mention berries, we are generally referring to small fruits. So for instance, we have the strawberry, and of course there's also the blueberry. There are also blackberries, and then there are raspberries, many types of berries. But the particular berry I enjoy, yes, I have some of those right here. I really want to show you this. These berries are now cultivated here in South Korea, but surprisingly, we still import a significant amount of them. Since I consume a significant amount of berries, I'd like to show you these two products. This particular one is labeled as from Chile, and this other one is from the US. Let me show them to you. The price hovered around 11 to 12,000 Korean won, and the berries from Chile were slightly more affordable. They look like this. Berries, as you know, are famously known for having a lot of luscious juiciness, aren't they? However, to be frank, I discovered this particular one to be somewhat fibrous and lacking in that abundant, juicy quality. Consequently, I was not entirely pleased with it. Now let's take another look at this blueberry. Now compared to the one you just saw, this blueberry is noticeably larger in size, wouldn't you agree? However, it's not the size of the berries that matters. The key is that they aren't tough when you chew them, and they should have that rich, succulent juiciness inside. You need to feel a lot of that juiciness for it to be tasty, and I found the ones over here to be much more delicious. So you really don't know unless you actually try them like this. So I bought this, tasted it, and realized immediately it wasn't what I wanted. Since it was already opened, there was nothing to do but throw it all away. Now this one here is one of the berries. Its name is blueberry. Even though its name includes the word blue, its actual color is incredibly dark, a profound purple or nearly black, which is a very deep and dark hue. Well, in Oriental food science, foods like this sometimes fall under one of the 5 elements, being associated with them. From what I've observed, berries usually seem to belong to the kidney, that is, among the liver, heart, spleen, lungs, and kidney organ systems. The color black also symbolizes the kidney, so it fits perfectly. Now, among the berries, there will be some that suit a tender constitution, and others that suit a tough constitution. As I've always said, I have a tender mind constitution, and since this berry is something a tender mind constitution eats, now the berry. You can probably guess if it's for a tender or tough constitution, right? So, berries that are suitable for a tough mind constitution would be foods that support the kidneys of a tough constitution. There must be berries that suit a tough constitution, but for those that suit a tender constitution, well,
You might consume frozen foods like this, or even fresh, unfrozen berries that are naturally cultivated. However, I, like many others, also consume a great deal of processed foods. If you look closely here, we have an ice bar that contains blueberry. This particular one contains milk and blueberry, and it's quite evident from the picture alone, wouldn't you agree? Next, you can see that there are blueberries on the top part of this one. And underneath this, it's also fruit, but it contains bananas. So this is an ice bar that's made by mixing that with some milk, and this here is yogurt. It's a drinking yogurt, where they've mixed blueberry into the yogurt. Many people nowadays consume these types of yogurt for their probiotic content, and although I don't frequently enjoy them, there must certainly be certain body constitutions that are well suited to such probiotic-rich yogurts. However, what you need to be aware of is that while milk serves as the primary ingredient, the lactic acid bacteria actually come into being when various other components are introduced and the mixture undergoes fermentation. However, even with such lactic acid bacteria, depending on whether you have a tender or tough constitution, some yogurts can make you feel quite uncomfortable, very unpleasant, and even give you a headache. So when that occurs, you need to be aware of whether it's due to your tender or tough constitution and what various ingredients are added when making that yogurt, like fruit or other food items. It's best to know if they match your tender or tough constitution before you eat them. And besides products like this, if you look here, as I previously mentioned, there are also food products that contain this yellow fruit, the banana. They're often made by mixing them with milk, or sometimes bananas are dried and turned into chips, making them a very convenient and easy snack to eat. Whether it's this food or any other type of food or substance, no matter what kind of food it is, you must mix foods for a tender constitution with other tender constitution foods and tough constitution foods with other tough constitution foods. As I told you before, if you mix tender and tough, the food becomes unsuitable for either constitution. However, when these tender constitution foods are mixed together, their excellent compatibility results in what truly can be called a perfect match. Oh, what I'm showing you here now is... This was the combination of blueberries and bananas that you'd find in this ice bar. It's also quite enjoyable to study Korean by reading the words on food packaging. Milky fruit. Milky comes from milk, and fruit means, well, fruit. It says blueberry and banana on the packaging. The blueberry is on the top and the banana is on the bottom. Let me set this down. I'll also give the leftovers that I don't finish to my pet dog.手で自習をしているので、
手の乳もよくご覧になるでしょうが、質は悪くないでしょう。それは食べ物を選んで食べるとたくさんの利点が生まれるんですが、その一つが皮膚がとてもきれいになるということです。さらに、皮をより美しくしてくれる良い食べ物としてです。アメリカの銀行と合併した銀行で働いていた経験があり、中国の天津という場所にもいましたね。天津にも少し住んでいましたし、日本の友人にもとても助けてもらったことがあるので、私もこの韓国のカルチャー、系譜度とか韓国語で外国人の方にも良い情報をお届けできたらと思っています。こういうのを振るんです。これがだいたい1万から1万5000ウォン、1万から2万ウォン、ドルなら10ドル近かと。これだけ乗るだけで他はケアしてないのに血は悪くないんです。タイ知識を始める11年前は気がかなり悪かったんです。手で刺繍するのをお見せしてますので、手の血もよく見ていらっしゃるでしょうが、引きはそんなに悪くないですよね。それは食べ物を選んで食べると多くの利点が生まれるのですが、その一つは質がとてもきれいになるということです。また、木がきれいになるのに良い食べ物としてベリー類をあげる人が多いですよね。ベリーというのは小さな時の総称として使われることが多くて、イチゴはストロベリー、ブルーベリーもありますしね。他にもブラックベリーやラズベリーなどたくさんのベリー類がありますが、私が食べるベリー、そしてはい、こんなのがあります。これをちょっとお見せしたいのですが、このベリーは韓国でも栽培されていますけれども、このように収入も多くされています。ベリー類をよく食べるので、こちらの商品は今ここにチリ産と書いてあって、これはアメリカ産と書いてありますね。これを一度お見せします。値段は、1万円ウォンか2万ウォン台でした。このチリ産の方が少し安かったです。こんな感じです。ベリー類って、コシがすごく多いことで有名じゃないですか。しかし、これは正直言って少し硬く、豊かなコシもあまり感じられなかったので、残念ながら満足できませんでした。こちらのブルーベリーも見てみましょう。さて、このブルーベリーは先ほどご覧いただいたものに比べて、リガがかなり大きいですよね。でも、これはチュラの代償が問題ではなくて、噛んだ時に硬くなく、その中の、いわゆるコシですね。そういうコシがたくさん感じられないと美味しくないんですが、私はこちらの方が断然美味しかったです。これは実際に食べてみないとわからないですね。これは買って食べてみて、すぐに違うと思ったんです。もう開けてしまったので、仕方なく全部捨ててしまいました。これもベリーの一種で、名前はブルーベリーです。名前にブルーとありますが、実際のところ、その色はかなり安く濃い黄色、ほぼ黒に近い非常にダークな色合いをしています。さて、このような食品は動用食品学において無性のどこかに配属されることがあるんです。ベリー類は種に心臓、つまり間心皮肺、心の中で心臓に属することが多いようです。心臓が象徴する色も黒なので、その色ともぴったり合います。このベリー類もテンダー体質に合うものとタフ体質に合うものがあるはずですが、私はずっと申し上げているように、テンダーマインド体制で、テンダーマインド体制が食べるものなので、今このベリーはどちらのテンダーかタフかお分かりですよね。となると、タフマインド体制に合うベリー類は、タフ体制の心臓をからうような食品でしょうから、タフ体制に合うベリー類もあるはずです。テンダー体制に合うベリー類は、このように冷凍食品だったり、
あるいは生穀物として栽培された冷凍されていないベリ類も食べるでしょうが、私もそうですが、加工食品をよく食べます。こちら보시면와 이제 블루베리가 들어가 있는 이제 아이스바가 있고요. これは乳類にブルーベリーが入っているのが嗅いで直感的にわかりますよね。それからこれは上にはブルーベリーがあります。この下も果物なんですが、バナナが入っているんです。牛乳と混ぜたアイスバです。そしてこれはヨーグルトです。飲むヨーグルトで、ヨーグルトにブルーベリーを混ぜたものです。最近、こういうヨーグルト涙もプロバイオテイクスとかでよく召し上がる方が多いですが、私はそんなに好んで食べません。でも、このプロバイオテイクス、こういうヨーグルトが合う体制の方もいるでしょうね。ただ、注意していただきたいのは、これが牛乳を原材料にはしているんでしょうけど、これに何か他のものを加えて発酵させるときに乳酸菌が生まれるわけじゃないですか。しかし、乳酸菌にもテンダー体脂、カタフ体脂化があるので、ヨーグルトによっては飲むと体調を崩したり、気分が悪くなったり、疼痛がしたりするものもあります。その乳酸菌がテンダー体脂、カタフ体脂化、そしてヨーグルト製造紙に加える様々なものが、果物や他の食材がテンダー体脂向け、カタフ体脂向けかを知ってから足し上がるのがいいですよ。こういう製品以外にも、こちらに見ていただくと、先ほどのこの黄色い果物のバナナが入ったこのような食品もございます。主に牛乳に混ぜて作ったり、あるいはバナナを乾燥させて食べやすいチップスにして食べる場合もありますよね。食品でも何か他のものでも。どんな食べ物でも、テンダー体脂はテンダー体脂同士、タフ体脂はタフ体脂同士で合わせるべきで、もしテンダー体脂とタフ体脂を混ぜてしまうと、どちらにも合わない食べ物になってしまうと言いましたよね。しかし、このようにテンダー食品同士を合わせると、その相性がとてもよく、珍メダル系と言えます。ここでお見せしているのは、それは、このアイスバーに入っていたブルーベリーとバナナの組み合わせだったんですよ。食品の文字を見ながら韓国語を学ぶのも面白いです。ミルキ、フルーツ。ミルキは牛乳のミルキで、フルーツは果物という意味ですね。ブルーベリーバナナと書いてあります。上はブルーベリーで、下はバナナです。これを置きます。私が食べた残りはうちのワンちゃんにもあげますね。
因为给大家看我亲手刺绣，所以也会仔细看到我手上的皮肤。我的皮肤还不错吧？只要我们开始挑选事物社区，就会带来许多益处，其中之一就是能显著改善皮肤状态。另外，还有一些能够帮助改善皮肤的健康有益事物。我曾在美国银行和自成立的银行里工作过，也有在中国，在天津生活过的经验。我曾在天津住过一段时间，也得到过一位日本朋友的极大帮助。因此，我希望通过分享韩国文化，如韩式和韩语，能够为外国朋友提供一些有用的信息。我也喜欢涂抹这些东西。这大约在1墨到1墨5韩元之间，大概1墨到2万韩元，还算成美元的话，大约是美元。我只涂抹这些东西，没怎么擦其他的，但我的皮肤并没有那么糟糕。以前，也就是在我开始体质失了之前的是1年前，我的皮肤非常不好。我现在这样亲手给大家展示刺绣，你们肯定会仔细观察我手上的皮肤，我的皮肤还算挺不错的，对吧？如果开始注意调试，会有很多的益处，其中之一就是皮肤会得到极大的改善。另外，说到对改善皮肤有帮助的有益事物，很多人都会提到浆果类的视频。谈到浆果这个词，它通常指的是那些小型的果实，像是草莓，它的英文就是 strawberry， 还有大家熟知的蓝莓，也属于浆果类，还有黑莓、覆盆子等等，浆果的种类非常多。我常吃的就是这种浆果，没错，就是这样的。我想给大家展示一下这个浆果，虽然这种浆果现在在韩国也能栽培，但绝大多数都是从国外进口的，就像这样。由于我经常使用浆果类水果，所以我展示的这些产品，一个上面写着产自智利，另一个则表明产自美国。现在我就把它们展示给大家看。这个大概是1模以前到1模2千韩元左右，这个智利产的稍微便宜一点。就是长这个样子。浆果类不是一期汁液非常饱满，果汁很丰富而闻名的吗？不过说实话，我觉得这个吃起来有点人，没有感受到那种饱满丰盛的果汁感，所以并不是很满意。我们再来仔细看看这个蓝莓吧。现在这种蓝莓跟您刚刚看到的那种相比，果实看起来大很多，对吧？但这问题不在于果里的大小，而是在于聚焦是不能太有人性，并且里面要包含那种我们所说的果肉汁液。果汁的非常饱满，吃起来味道才算好。不过我觉得在这一块这个地方的水果要好吃得多，所以说这个东西不亲自尝一尝是真的不知道。因此我买来品尝后觉得不对劲，既然已经开封了，也没办法，只好将它们全部处理掉。而现在要介绍的这个就是浆果类中的一种，它的名字叫做蓝莓。它的名字里虽然带有蓝字，但实际上颜色非常深，是那种浓郁的深紫色，甚至几乎接近纯黑色的暗色。好的，像这类事物，在我们的东方饰品学中，通常都能找到它们在五行归属上的对应关系。我发现浆果类多数肾脏、肌酐、心派非生五脏中，浆果类很多时候都归于肾脏。肾脏所象征的颜色也恰好是黑色，这与浆果的颜色完美契合。然而，浆果这类事物中有果和柔和体质的，也有果和强韧体质的。正如我一直强调的，我是属于柔和心智体质的，所以既然我选择使用这种浆果，那么它就是针对柔和体质而来的。这浆果是柔和体质的还是强韧体质的，大家应该清楚了吧？那么适合强韧心智体质的浆果应该是那种能滋不强韧体质肾脏的食物，因此也一定会有适合强韧体质的浆果。而适合柔和体质的浆果呢？
现在像这些冷冻的，还有那种微经冷冻的生鲜浆果类，我当然会吃，不过我自己就是如此，很多人也都会吃大量的加工食品。各位看这里，有一个里面加入了蓝莓的丁邦，就在这里拍照呢。这个产品呢是牛奶里加了蓝莓，从图片上直观的看，是不是立刻就能看出来呢？然后这个呢，它的上面现在就有蓝莓了，而在它的下面则是另一种水果，就是香蕉了。所以这个是把蓝莓跟牛奶混合在一起做成的冰棒，而这个是酸奶，这是一种饮用酸奶，是把蓝莓和酸奶混合在一起制成的。现在这种酸奶，因为最近很多都含有益生菌，所以很多人都在饮用。虽然我个人不是很喜欢经常喝，但是这种含有益生菌的酸奶，肯定也有适合他体质的人吧。但是需要注意的是，尽管它的原材料是牛奶，但在制作过程中需要加入其他成分进行发酵，这样才能生成对人体有益的益生菌，对吧？但是这种益生菌它也分为柔和体质和强人体质，因此有些酸奶喝了之后会觉得肚子非常不舒服，而且心情会很糟糕，甚至还会头痛。所以对于这种益生菌，就要看它是适合柔和体质还是适合强人体质的，还要看制作酸奶时加入的各种水果或其他食材，最好先了解其属性，再根据您的柔和体质或强人体质来选择使用。除了这些产品，您看这里还有刚才提到那种黄色香蕉水果，以及其他含有香蕉成分的食品，主要是和牛奶混合在一起制成这类产品，或者把香蕉筛干做成方便使用的香蕉片来吃的情况也是有的。不管是视频还是其他什么任何食物，柔和体质的要和柔和体质的搭配，强人体质的要和强人体质的搭配。我之前说过，如果把柔和体质和强人体质的食物混在一起，那做出来的食物既不适合柔和体质，也不适合强人体质。但是如果像这样把那些柔和体质的食材混合在一起的话，那两者的搭配就会非常完美，可以说是达到了黄金组合的境界。我这里展示给你们看的这个是就在冰棒里，是蓝莓和香蕉的绝佳组合，简直是黄金搭配。看着视频包装上的字来学习汉语也挺有意思的。 Milky fruit， Milky 指的是牛奶的那个 Milky， 而 fruit 应该就是水果的意思。上面写着蓝莓香蕉，这里上面是蓝莓，下面是香蕉，我就把这个放在这里了。我吃剩下的也会分给我的宠物狗吃。